Аамҭа ҳазҭагылоу, аамҭа ҳазҭагылоу ҳара аԥсацәа уажәтәи ҳныҟәашьеи ҳахцхыраашьеи ҳасаб анырзызу, наҟ-наҟ ҳшыҟалашеи, ҵыхәтәас иҳаушеи ԥыҭк-ҷыҭк сгәы зыццауа сҳәарацы сҭахуп. Арчинқәа ҳәа жәлар хәыҷык ыҟоуп Қази-Кәмыхә аокруг аҿы. 50 верст Кәмыхә ааигәара алакцәа иргәылацәоуп. Дара зегьы 800-к раҟара ауааԥсы рыҟоуп. Уаҳагьы урҭ рыжәла џьаргьы иҟам. Урҭ ржәытәқәа изларҳәо ала, даара ижәлары рацәан, иқьырсианцәан. Фон Еркерт излеиҳәо ала, арҭ арчынқәа рбызшәа акыр иазааигәоуп кьоуринг бызшәа. Ҳара ҳаԥсшәа акыр иахьеиԥшқәа рацәоуп, 30 ажәа ҳара ҳаԥсшәа иеиԥшу абра избоит. Абарҭ ажәаны ирҳәауа абри ауп. Анцәа ишеит аԥсабара, аԥсабара ашьҭахь ишеит ауаа. Ауаа иишаз гәыԥ-гәыԥ игылан, џьара ирацәаны игылан, џьара имаҷны. Анцәа дҩрылаԥшын, хаз-хазы игәыԥны ишгылаз еиԥш, рыцԥхьаӡа бызшәа ишан, ирыҭаны ҩаԥхьа иҩышьҭеиҵан, дрыԥхьеит хаз-хазы. Раԥхьаӡа иаҳа ирацәаны игылаз агәыԥ дрыԥхьан, ишәҭаху абызшәа жәга ҳәа реиҳәеит. Иалаԥшын, реиҳа имариаз, зҵара цәгьамыз ргеит. Урҭ рышьҭахь иаанхаз иреиҳаз агәыԥ неин, иаанхаз абызшәақәа реиҳа зҳәара-зҵара мариаз ргеит. Убас зегьы иргеит абызшәақәа иалаԥшны иаҳа имариақәаз. Ашьҭахьӡа инеит агәыԥ хәыҷқәа, урҭ зегьы реиҳа зҳәара, зҵара цәгьаз абызшәақәа рзынхеит. Убас абарҭ арчынқәагьы ишыжәлар хәыҷыз еиԥш зҵара цәгьаз, зҳәара уадаҩыз абызшәа хәҭаас Анцәа иҟынтә ироуит. Дара рмыдара уаҩы изҳәом, убри аҟнытә иагьзымҳәауа, иагьзымҵауа уа иаанханы иҟоуп, ари абызшәа дара заҵәык рхамышҭкәа иҵәахны ирымоуп. Абар уи исҳәаз зласырҵабыргуа. Аԥсацәа ажәытә даара ижәлары рацәан, аҳәынҭқарцәа рыман, аха рбызшәала аҩраԥхьара аныҟарымҵа, рбызшәа ианамыцхраа, рбызшәа еиҵахеит. Егьырҭ ауаа рбызшәақәа рҵан, урҭ ирылаӡҩахеит. Рбызшәа аԥсшәа рхашҭит. Урҭ рцынхәра атәымуаа аԥсшәа зҵаз иаԥсыуахаз ҳәа аӡәгьы ҟамлоу, дара ирыцзаауа абри уажә иахьыҟоу иааит. Уажәыгь аԥсуаа Урыстәылан дцар, иара зынӡаск дзаурысымхаргьы, ихшара зынӡаск иаурысхоит, аԥсышәа акыр маҳауа. Қырҭтәыла ицаргьы, Ҭырқәтәыла ицаргьы иара убысоуп. Атәымуаа Аԥсны иаланагалаз аӡәгьы иаԥсыуамхеит, рыхшарагьы иара убас иаԥсыуамхеит, аԥсшәа рзымҵеит, бызшәа хьанҭан азы. Урҭ раԥсуара ҳҭахымызт, урҭ гәылацәас изауз дара рбызшәахь ирымгандаз. Сара абри зыҩуа дыздыруеит ҭырқә уасҭак. Ԥаса уи данааи, агәылацәа, уи дахьыҟаз ааигәа инхоз аӡәгьы ҭырқә бызшәа рыздыруамызт. Шықәсык-шықәсык ибжаки аҟара анҵы, агәылацәа зегьы аҭырқә бызшәа рҳәо иалагеит. Аҭырқәа, аҭырқәа аасҭа ажәакгьы аԥсшәа изымҵеит. Уи иаҳабла ҩба-хԥа ҭӡы аҭырқәцәа рыланхар, ԥшьба-хәба шықәса рыҩнуҵҟа зегь аҭырқә бызшәа аҳәара иалагоит. Абасоуп ҳара ҳшыҟоу. Дырмит Гәлиа.